Azul fell-awen, merḥba yes-wen daɣen ɣer tedwilt-nneɣ, d tiririt i yisteqsiyen-nwen, nṭalab di Sidi Ṛebbi, d ayen deg wayeg aɣ-stenfɛem kunwi, d ayen aɣ-isferḥen bla ccek nekni, nnig akk annect-agi, d ayen i s-iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Tikti, tamsalt tettawi-d tayeḍ a gma Muḥ. Yiwet n weltma-tneɣ, d tamasiḥit, tenna-k, ma yella zemreɣ ad fkeɣ nekkini yessi i wid ur numin ara s Lmasiḥ. Fayda, ma yella ih, ad d-tiniḍ fayda, zemreɣ ad d-iniɣ mesmuḥ, yelha, ma yella xaṭi, fayda ur tezmir ara ad tefk yessi-s i wid ur numin ara s Lmasiḥ. C'est vrai que asteqsi-agi mačči d weltma-tneɣ kan, aṭas i t-isteqsayen, même c'est le contraire diɣen, même d atmaten steqsayen ma yella zemren daɣen tidak ur numin ara s Lmasiḥ. Donc tagi d yiwet si lewṣayat n wawal n Sidi Ṛebbi i yellan clair, mačči kan di Lɛehd Ajdid, alamma di Lɛehd Aqdim, anda iweṣṣa agdud-ines i wakken ur keččmen ara di lɛalaqat n zzwaǧ d widak ur nelli ara seg ugdud n Sidi Ṛebbi. D yiwet n lewṣayat tesɛa azal, tesɛa lmeɛna-ines diɣenni, parce que tiswiɛin nettaddam lewṣayat n Ṛebbi am akken d lewṣiya iḥettem-aɣ Ṛebbi ad nexdem akka u xlaṣ. Netta, xaṭi, Sidi Ṛebbi dima yettnadi ɣef lfayda-nneɣ, yettnadi ɣef lmaṣlaḥa-nneɣ, imi i ɣ-d-yettak lewṣayat, tiswiɛin ilaq ad negzem d widak-agi ur numin ara. Ṣafi, weltma-tneɣ i d-yesteqsan asteqsi-agi, tiririt-ines, même deg wawal n Sidi Ṛebbi, wass ad d-iqqar, ur keččmet ara ddaw uzaglu d widak ur numin ara. D acu d lmeɛna, a gma Muḥ, ur keččem ara seddaw uzaglu akka n uberrani, akka ɛla ḥsab n tmuɣli-inek deg wawal n Sidi Ṛebbi? Oui, akken d-bedreɣ zgelli, même di Lɛehd Aqdim, tella lewṣaya-agi, ad naf d akken ixemmimen neɣ, s-qqaren, les projets n widak yellan seg ugdud n Sidi Ṛebbi, mxalafen mliḥ ɣef widak yellan deg, ɣef widak ur numin ara, ad naf d akken d tasraft, même, ma maɛlic ad d-iniɣ ɣef zzwaǧ, d tasraft i win yumnen, ad ndem amedya n Suleyman, d win yellan zik iḍuɛ Sidi Ṛebbi s waṭas n tmussni, s waṭas la sagesse, même d ayen i yessuter i Sidi Ṛebbi i wakken ad as-t-id-yefk. Meɛna naf taggara, axaṭer inuda lehna di yegduden i s-d-yezzin, dɣa yeqbel ad yaɣ tilawin neɣ yessi-tsen, meɛna yessi-tsen-agi zzuɣrent-tt armi yessaweḍ iqeddec yid-sent deg lɛibada n yiṛebbiten iberraniyen. Yenna-d même awal n Sidi Ṛebbi, di taggara n leɛmer-is, agi xan d ccib n leɛmer-is, yuɣal d netta i ibdun ibennu, netta i yebnan lemqam, axxam n Ṛebbi di Jérusalem, yuɣal yebna lemqamat i iṛebbiten nniḍen, yenna-ak axaṭer tilawin i yuɣ, makken knant-d ul neɣ l'ont influencé n Salomon, mačči kan ad iqeddem iseflan i iṛebbiten-nsent, lameɛna ad sen-yebnu ura d ixxamen. D tidet, d ayen Ṛebbi yettwali ɣer zdat, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ weltma-agi, d tid, neɣ d wid i yesɛan asteqsi-agi, Ṛebbi yesmuqul ɣer taggara-nneɣ. Yettweṣṣi-yaɣ amek ara neddu, mais netta iswi n Sidi Ṛebbi di lumuṛ i ɣ-d-yefka, i wakken ad nessewṣel, am akken awal-is d tazmert ara ɣ-yawin alma d amkan i ɣ-d-ihegga Sidi Ṛebbi. Ma yella neǧǧa awal n Sidi Ṛebbi, nruḥ ɛla ḥsab n tmuɣli n yemdanen, am akken nekkes tazmert n Sidi Ṛebbi, akka d-nniɣ, ad neɣs tasraft i yiman-nneɣ, d win ara yendmen, d nekkni ara yendmen, mačči d lɣir-nneɣ. Weltma-tneɣ bla ccek ahat yessi-s meqqret di leɛmer, akka, nesɛa aṭas tiyessetmatin meqqret di leɛmer, akini-t voilà, ulac amasiḥi, ḥaca wid ur numin ara, lameɛna, ils ne sont pas Ils sont pas contre. Ils ne sont pas contre. Ẓẓulleɣ même Sidi Ṛebbi yessenɛet-iyi-d belli ad yamen, neɣ ad tamen, ma yella d gma-tneɣ. Est-ce que dɣa yella yettili wannect-agi? Ayagi yesmekta-yi-d yiwet tikkelt, yiwet weltma-tneɣ di tmezgida, testeqsi-yi-d yiwen usteqsi, axaṭer tella tesɛa lɛalaqa d yiwen ur numin ara. C'est-à-dire, dduklen lwaḥid, ṣafi ttxemmimen ad zewǧen. Dɣa asmi tesla d akken awal n Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar belli ur nezmir ara ad necrek d widak ur numin ara tudert-nneɣ, dɣa tenna-yi-d, akkagi ihi, ṣafi Ṛebbi d amesbaṭli. Akka ihi Ṛebbi ṣafi ikreh wid ur numin ara. Iḥqer-iten. Acuɣef yeɛni i yebɣa ad yefreq gar sin, yiwen yumen, yiwen ur numin ara. Après, di lweqt-nni kan, Ṛebbi yefka-yi-d kra n imeslayen d akken yal yiwen deg-neɣ Sidi Ṛebbi yesɛa-yas un plan. Ma yella d win yumnen, Ṛebbi yesɛa-yas un plan, yesɛa-yas lxuṭṭa, amek ara yidir liman-ines, amek ara yimɣur, amek ara yennerni. Ma d win ur numin ara, yesɛa-yas yiwen yiswi kan, ad yamen. Safi, mais yezmer ad d-yini weltma-tneɣ-agi, justement, Ṛebbi ad yesseqdec ɣer lǧiha n wergaz-inu, wakken ad yamen. Est-ce que yezmer ad d-yili wannect-agi? Ulac acu i izemren ad ɣ-yeḍmen, xaṭer tagi ilaq l'assurance, ilaq la garantie. Ulac acu i izemren ad ɣ-yeḍmen d akken win akken i d wara nezweǧ ad yamen ar zdat. Ɣef wayagi ur nbennu ara l'éternité, neɣ ur nbennu ara tudert-nneɣ i d-yeqqimen di zzwaǧ, ɣef lḥaǧa ahat ad d-teḍru. Akken i d-tenniḍ yiwen wawal zgelli, neɛyu nsell-as di l'église. Ad k-yini, oui, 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 mais elle n'est pas contre. Meɛna fkiɣ-as même la Bible, tkumaṣi teɣɣar-itt, iɛǧeb-as lḥal. Tenna-yi-d, asmi ara nezweǧ, ad dduɣ yid-k ar l'église. Mais tigi merra d lewɛud deg umdan. Meɛna nezmer ad nini yiwen ad yamen ma yella d tidet yexdem, yeṭṭef leqsed d akken ad yefk tudert-is i Lmasiḥ. Safi, ur nezmir ara, ulac acu i yezmer ad ɣ-yeḍmen d akken tin i nhegga ad tt-naɣ ad tamen, neɣ win i nhegga ad t-naɣ ad yamen. D ayen i ɣ-yessewhamen di tikli-nneɣ, cemma nteddu, cemma nettidir ayen akka i d-yenna Sidi Ṛebbi, qlil, atan d ayen i nettidir di tmezgida, qlil ad nwali tamasiḥit yuɣen win ur numin ara tettkemmil tisin ar l'église. Zik tumen s Lmasiḥ, tleḥḥu-d, umbeɛd tezweǧ, après zzwaǧ-ines, ad s-iqḍeɛ wergaz-ines, rwaḥ ar tmezgida, ad tismiḍ, et puis ad teddu, ad truḥ. Daɣen, atmaten, même d atmaten, d irgazen, cclaɣem-nsen akin, ki ttekleɣ, et cetera. Mais cwiṭ, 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 akka, nnbi Suleyman, agellid Suleyman, s lḥikma i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, tɣurr-it, ma zemreɣ ad, ɣurrent-t s tlawin, acu ad d-iniɣ. Bon, s leqder-inu, ur bɣiɣ ara ad sneqseɣ di lɛezz n tmeṭṭut neɣ leqder-ines, mačči d annect-nni. Mais ad nwali kan belli comme tameṭṭut tesɛa quand même, amek ad d-iniɣ, une influence, akka. Déjà, s liman, s lḥikma-ines, ur yemneɛ ara. D acu ad d-nini nekkni ass-agi, amek ur nɣelli ara akka i yeɣli Sliman. C'est pour ça i qqaren mieux vaut prévenir que guérir. Ttif ad ɛasseɣ iman-iw, ad ɛasseɣ iman-iw, wala ad ɣliɣ, umbeɛd ad ɛerḍeɣ, c'est-à-dire ad sqeɛdeɣ, neɣ ad d-rreɣ ayen i iruḥen, neɣ ad d-refdeɣ iman-iw. D annect-agi ɣur i d-nessewṣal ass-agi. Nettmagar-d tiswiɛin iweɛren, kini gma neɣ weltma, voilà, kečč ur tefhimeḍ ara, twalaḍ, nekkini ad ttẓallaɣ, ulac, neɣ si liḥala-inu, mais est-ce que dɣa d liḥala-inek neɣ d taswiɛt-inek ara k-ideggren ad teddmeḍ yir lextyar, deg wagi ad tendemmeḍ. Qqaren-ak s trumit, mieux vaut être seul que mal accompagné. Ttif ad iliɣ weḥd-i, wala ad ddukleɣ d anwa ara ḥeṣleɣ. Ur nettemsefham ara, déjà d imasiḥiyen, d ayen i nettwali d imasiḥiyen, i sin yid-sen ḥemmlen Ṛebbi, i sin yid-sen ttmagaren-d quand même imenɣan, neɣ des conflits, d acu ad d-iniɣ, ma yili nsuɣ yiwen d amasiḥi, wayeḍ ur yumin ara, d ayen iweɛren. Je pense, tagi même d lewṣaya n Sidi Ṛebbi, anda d-yenna diɣen di tebratin, d akken ulac acu icerken gar tafat akked ṭṭlam, gar ṛṛuḥ n Ṛebbi akked d lejnun. C'est-à-dire, tella une différence. Mačči, meɛna, mačči. Mi ma k-d-sleɣ akka, k-d-nniɣ keččini tu es un extrémiste a Muḥ. Oui, akka i k-d-nniɣ akka, weltma-tneɣ testeqsa-yi-d, tenna-d ihi ṣafi Ṛebbi-agi ixeddem la différence gar yimdanen. Ṣafi Ṛebbi-agi ur yebɣi ara, yekreh wid ur numin ara. Mais ḥaca, axaṭer awal Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar, Sidi Ṛebbi yefka mmi-s awḥid ɣef ddemma n widak iḍaɛen. Sidi Ṛebbi mačči d Ɣef yimdanen akk ma zemreɣ ad d-iniɣ, ɣef talsa. Sidi Ṛebbi mačči d lmut n umcum i yebɣa, meɛna d ttuba-ines. C'est-à-dire, dima nger deg ixemmimen-nneɣ d akken win ur numin ara, yeḥwaǧ yiwet n lḥaǧa, yeḥwaǧ i wakken ad yettusellek. D tagi d tamezwarut. Mačči d zzwaǧ-inu. Ṛebbi ur ibennu ara leslak n wemdan ɣef zzwaǧ-inu, mais lameɛna ɣef liman ay amen winna neɣ tinna s Lmasiḥ. C'est vrai que d tayemmat, aḥlil, acḥal tikkal tilawin ttḥirint, axaṭer ttimɣurent teḥdayin, ttagadent ad qqiment akken, am akken i d lɛib. Zemreɣ ad fehmeɣ, mais ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ berra n wawal n Sidi Ṛebbi. Yewwi-d lḥal ad neṣber, yewwi-d lḥal ad nessuter lḥikma n Sidi Ṛebbi, dani ad nweṣṣi tiḥdayin-agi, tenna-d, ma zemreɣ ad fkeɣ yessi, dani ilaq ad tẓer tyemmat-agi, dani, est-ce que yessi-s umnent neɣ ur uminent ara s Lmasiḥ? Est-ce que qeblent neɣ ur qbilent ara? Comme tella tlelli, dani ur ttseyyifeɣ ara nekkini ɣef yelli, nekk ad tt-neḍreɣ, ur d Ṛebbi s yiman-is ur yettseyif ara, lameɛna yebɣa yeḥrez. Donc, il me conseille, mais il ne s'impose pas dans ma vie. Zemreɣ ad d-iniɣ i weltma-yaki, yelha ad tenḍerḍ yessi-m, surtout ma yella d timasiḥiyin, yelha ad tenḍerḍ yessi-m, yelha daɣen ad thedreḍ i wid i m-d-ifka Rebbi, am ilin d imɛawnen neɣ d imḍebbren di tmezgida. J'espère, ṭṭama Sidi Rebbi, weltma-tneɣ, asteqsi-agi mačči kan ad d-tefk daki, ur k-as-d-nerr au travers de la télévision, mais dani ad testeqsi wid i tt-izwaren di liman, imḍebbren, ma zemreɣ ad d-iniɣ imḍebbren, je préfère imeksawen, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Akka, akka, mačči d amḍebber, mačči ad iḍebber fell-as, neɣ, voilà, iqeddacen n tmezgida, i wakken ad tt-neṣḥen, ad tt-nḍerren akken i yebɣa Sidi Ṛebbi, yerna i lmenfiɛa-ines, i lmenfiɛa-ines, ttif ad terǧu yelli-m a weltma ɛamayen, 3 snin, wala ad tebduḍ imenɣan akked iḍulan, ça ne sert à rien. Ad tsemḥeḍ, ad k-nserreḥ, même weltma-tneɣ i k-d-nniɣ truḥ tenna-yi-d, safi Ṛebbi ikreh wid ur numin ara. Nniɣ-as atan d kemmini i kem-id-awḍen sin ar zzwaǧ. Baba-m, est-ce que d win ara iḥebbren ɣef lmaṣlaḥa-inem, ɣef lfayda-inem, neɣ xaṭi? Neɣ win d-iwwḍen s yeldi tawwurt, ad kem-yefk, neɣ xaṭi, tenna-d baba, d win ara yesteqsin qbel ɣef wagi i d-iwwḍen, est-ce que d axeddam, est-ce que d amdan n tfamilt, est-ce que, nniɣ-as ma yella wagi d amdan di ddunit, d baba-m, yettḥebbir fell-am, yebɣa-am ayen yelhan. Amek baba-m yellan deg igenni, ur m-yebɣi ara ayen igerrzen, ayen ifazen? Ma yella kemmi tḍemɛeḍ di ddunit-agi ad taɣeḍ yiwen ur yumin ara, netta Ṛebbi ihegga yiwen ad yilin d aqeddac, ad yilin d win yumnen, ad tferḥeḍ, ad tɛiceḍ liman-ines, liman-im yid-s, ussan akk i m-d-yeqqimen. Au lieu ad tɛeddiḍ akk leɛmer-im merra bac ad d-trebḥeḍ argaz-im. Bac ad d-trebḥeḍ argaz-im, d leqdic i yebɣa Sidi Ṛebbi ad tqedceḍ akked. Donc, a weltma-tneɣ i d-isteqsan. Donc, yettweṣṣi-yaɣ wawal n Sidi Ṛebbi, wakken dderya-nneɣ ad tt-id-nṛebbi di tugdi d lemqadra n Yasuɛ Lmasiḥ, i ccɣel-nneɣ d lɛalaqat-nneɣ lqayen, dans les relations, les alliances, akked imasiḥiyen, yessi-m ttif ad tenḍreḍ, ad tweṣṣiḍ, akka i d-yenna gma-tneɣ Muḥend, i wakken ma zewǧent, ad bdunt déjà leqdic akked yergazen-nsent, ad beccrent lexbar n lxir, ad fkent afud i watmaten d tiyessetmatin, wala ma yella tettru-yam-d neɣ yettru-yam-d, atan ad tewqeɛ daɣen imenɣi, xaṭer ur mseɛdalen ara di ṛṛuḥ. Sidi Ṛebbi yessawal-d i wakken ad nidir, a wi yufan di lehna. Yettweṣṣi-yaɣ Sidi Ṛebbi, akka i d-tenniḍ a gma Muḥ zgelli-nneɣ, mačči d aɛekkur i yebɣa ad ɣ-yeɛker, lameɛna yebɣa ad ɣ-yessisil tudert. Xas ma yella des fois qerriḥit lewṣayat-ines, lameɛna i lmenfiɛa-nneɣ. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ a weltma, iweṣṣa-kem Sidi Ṛebbi deg wawal-ines i wakken ad tḥadreḍ, ad tḥerzeḍ yessi-m, ad tweṣṣiḍ, i wakken ad aɣent wid yumnen akka s Lmasiḥ, i wakken ad idirent di tafat, mačči ad tegreḍ iman-im deg wayen ara m-yuɣalen d nndama. Ṭṭameɛ di Sidi Ṛebbi, i wakken ma yella tqesdeḍ-d annect-agi, ad tuɣaleḍ ɣer deffir, lamma tḍelbeḍ ssmaḥ i Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, fell-ak ay ttekleɣ, yessi d yessi-k, a Sidi Ṛebbi, ḥebber-asen-d keččini, ayen bla ccek Ṛebbi i kem-iḥemmlen a weltma, iḥemmel yessi-m, d netta ara s-t-id-yafen win i s-t-ilaqen. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, fell-akent irkelli, tanemmirt tikkelt nniḍen a gma Muḥend.